Vlasti nema. Niko nije došao tu pogledati tu i rekao ajde ljudi moji da vidimo to šta je. Niko. Staja, zdenac, ovo nam je bila kao ljetna kuhinja, sve je u crvenome. Tako da mi roditelji spavaju tu u kamp kućici, ja, supruga i djeca spavamo preko puta u montažnoj kućici. Vidite kuće od obnove, šta je obnova radila. Samo to želim reći. A ko ne vjeruje nek dođe, vidje tu. Tu bi trebao biti nosivi stup. Nosivi što drži cijeli krov. Oni su od cigle jedince zazidali stup. I onda neko ni priča na televizoru, sinoć kaže nije. Nek dođe tu, nek se osobno uvjeri, nek vidi šta je. Ova žena kad je došla tu iz statistike, lijepa kuća izvana izgleda, lijepo. Veli gospodine to useljivo, rekao gospođo idemo mi u kuću, da vas ja prepeljam kroz sve sobe. Onda se počela plakat, kad je vidjela šta je to. Pričaju sinoć na televizoru da se nijedna ni kuća zrušila od obnove. To je laž. To je laž. To je laž. Kad sam ja, ne tu, meni, budite moji kuću. Čekajte, jel vi često ulazite u tu kuću? Ne. Dođite vamo malo. Ne. Ma ne, vodite. Ući ćemo, ali ojte vam prvo. Da nam kažete sve, šta se... Pa ćemo mi posnimati, da. Da. Neka vide sliku kako nam je obnova lijepo napravila i veli da to je da mora biti žuta, onda su došli pa su napravili crveno. I tu se more kako živjeti. Kako? Ajde vi sad recite. To se dogodilo i gorje od gorjega, šta da kažem sada, a? Jedva sam izekla iz kuće van. Ja i snaja, da. A sin je ošao na postel. Došao do tope banke i jedva se vratili nazad. Sve prekinuli mobiteli i sve živo. Ja zašla tu i ja vidim sve je zravnano. Da. Na građansku inicijativu, tu su se okupili volonteri odmah dan nakon potresa, gdje skupljamo donacije u sabirnom centru, radimo tople obroke za ljude. Imamo puno volontera koji se razumiju u mnoštvo stvari, da ljudi popravljaju kuće, krovove, štale, sve što možemo. Sortira se roba, ciljano se šalje ljudima, ljudi dolaze ovdje po to. Već je malo ta priča se zarolala zadnjih jedan dana, ljudi čuju, znaju, čak i u centralnim stožerima u Glini šalju ih ovdje da vam pomažu jer znaju da tu već ima puno posla, da ima puno ljudi, da se distribuira i hrana i roba i sve. I ljudi jednostavno javljaju se svaki dan, ja iskreno ne znam iz kojih sve kanala, ljudi zovu da se žele priključiti, imali smo ljudi iz Dubrovnika, iz Rijeke, iz cijele Hrvatske. Trenutno je 200 volontera sigurno tu danas, bit će vjerojatno i više, tako da priča ide dalje, pomaže se ljudima kako god je moguće, znači to su isključivo ljudi koji su se okupili, prijatelji, volonteri, nikakva organizacija ne stoji iza nas, nego čisto ljudi dobre volje. To je to. Da. Nalazimo se u drvnom centru Glina. Naime, vlasnik drvnog centra na dan potresa ustupio je gradskom društvu Crvenog križa Glina sve ove hangare i zgradu na korištenje. Mi koristimo trenutno ovaj prostor jer nam je zgrada Crvenog križa nažalost nastradala u potresu. Ovdje imamo 4 skladišta. 4 skladišta sortiramo i dijelimo humanitarnu pomoć. Jednom skladištu su nam bojsi koji su ovdje od prvog dana na terenu i znači pomažu što god treba. Stvarno su aktivni bez daljnjega. Prioritetno nam je bila zgrada koja ima sobe,
kako bi smjestili evakuirane ljude i da bi imali evo, noćenje. Ovi ljudi su nas dočekali i sad isto, eto jest, ima koliko god je roći. Svi stoje. A šta sad rekli, ne mogu nam, to Bog ozgo to radi. Volonteri su nam još uvijek potrebni, specijalno u sortiranju za skladište. Jako je hladno i treba sortirati jako puno odjeće tople, čizama, deka. Imamo 4 skladišta koja su prepuna, tako da ima mjesta za sve volontere. Savršeno bi bilo da se prijavite na obrazac online ili da nas zovete na 099 575 7674. Da nam se javite, to je broj koji je spojen tu direktno s nama i cijelo vrijeme ga pratimo. Isto tako, jako su nam bitni vozači koji imaju terence. Osobni automobili nam nisu toliko zanimljivi zato što jako puno terena treba obići koji je poplavno područje zapravo, pa ako zaglavite samo napravite još veći problem. Kad dođete ovdje, čak i ako odmah ne dobijete zadatak, nađite osobu u žutom prsluku i ona će vas smjestiti u nekakav već dio da radite.